Гэты конкурс праводзіцца ўжо 15 раз, і толькі сёлета ў яго змяніўся фармат. 8 гарадоў вобласці прынялі ўдзел у інтэлектуальнай гульні «Эрудыт». 50 удзельнікаў, 10 каманд. Людзі з інваліднасцю па зроку праявілі кемлівасць і прадэманстравалі свае веды. По просьбе многих участников этих игр мы решили аккумулировать все игры, которые есть, которые более доступны нашим людям, потому что все-таки недостаток зрения, в некотором случае во многих играх может и ограничивать. Мы решили из 5 туров составить эту игру. Каманда «Левіс» удзельнічае ў гэтай гульні ўжо на працягу 10 гадоў. Адзіным составам шмат разоў былі прызёрамі, але ж перамога тут не галоўная. Когда люди чем-то занимаются, они не ощущают себя немножко обделенными, потому что все-таки проблемы у нас существуют, но мы их стараемся не замечать и шагать в ногу со всеми. У абласным конкурсе команда «Спинска Призма» удзельнічае 8 раз. Часцей выступае ў сваім горадзе. Летась команда стала пераможцай. Наша команда создана на базе унитарного предприятия «Элкиз». Мы уже много лет участвуем в подобных конкурсах, не только в рамках Белтиза, но и на городских и даже в других областях. Совсем недавно в Могилеве участвовали в подобном конкурсе, поэтому команда с опытом. На першы погляд барацьба не зусім напружаная, але ж усё ж хваляванне не пазбегнуць. И не первый год принимаем участие в данной игре. Это первый год, который сейчас по-другому игра построена. Стараемся изо всех сил, что получается. Уже будет, как говорится, в итоге. Обычно у нас так, когда мы сидим не за столом и задают вопросы, мы все знаем. Когда приходим за стол, мы ничего не знаем. Арганізатарам дапамагалі студэнты-валанцёры Брэсцкага дзяржаўнага універсітэта імя Александра Сергеевича Пушкіна. Студэнтка 4-го курса псіхолага педагагічнага факультэта Кацярына Лышчык неаднаразова дапамагала арганізатарам у правядзенні гульні. Яна адзначае, што з кожным годам пытанне ўсё складаней, але удзельнікі не здаюцца. Команда собирается из различных городов. Суть его в том, что это инвалиды по зрению, все люди. Они имеют какие-то особенности. И так как у них проблемы со зрением, они пытаются себя раскрыть в какой-то даже интеллектуальной сфере. Каждый год проходят мероприятия именно эти по разным направлениям. В прошлом году был брейн-ринг. Сейчас более интеллектуально уже разбито на подблоки. И каждый в этой игре может показать свои знания, да вообще и интересы. Галоўны прыз кубак перадаецца ад пераможца пераможцу. Сёлета кубак атрымала каманда «Вікторыя» з Драгічына. Прызёры атрымалі таксама грашовыя падарункі. Тацяна Ігнатавец, Александр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».